Są takie miejsca, co jeżdżę w nie często, a są takie, co jeżdżę o wiele rzadziej. Właśnie jadę do jednego takiego, do którego jeżdżę w zasadzie bardzo rzadko, czyli jadę do Warszawy. Mam tak samo jak ty. Miasto moje, a w nim. A gdzieś tam żegnamy się i kierunek Stolnica, znaczy stolica. Patrzcie, o. Wyloguj się, rób to co kochasz. A wyloguj się, kurde bele. Musisz się wylogować, bo komputer to jest narzędzie szatana i ci duszę ukradnie. Tutaj siedzieli panowie często 6-7 rano, koneserzy, wiecie, hobbyści, kolekcjonerzy, tak zwani pasjonaci trunków, prawda, tytoni. Teraz wam pokażę coś ciekawego. Dworzec w Bytomiu. Elektrociepłownia z mojego intra. Tam w tle jakaś nastawnia. Tum tum tum. Kurde, pod światło. Ale wierzcie mi, że to jest tragedia. Wielki świat nadchodzi. Jada. Tu siedzi faja. Ale poszedł zakurzyć faję. Jep! Patrzcie! Patrzcie, jest, naprawdę! Byłem tu! Patrzcie! Mama, macham ci! Chłopaku, wielkie brawa! Na początku zróbmy hałas! To jest w miarę środek Warszawy. Tu jest życie, patrzcie, pani biega, ludzie jeżdżą, wielki biznes. Jest ze mną rodowity warszawianin Promień. I jest teraz taka kwestia, która mnie nurtowała cały czas, czy Warszawa da się lubić? Da się. Na krótko.